Nir malä kɛ nhiam kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ lɛr banɛ liŋ. Ca lat inɛnɛ tëëkɛ dho̱l mi tɔt mi ci tɔ̱ɔ̱c kɛ nyam mi tɔt, kä nyam mi tëëkɛ run 12, ca jɛ yiɛn banɛ jɛ liŋ kɛɛl. Rɛwdɛ mɛn banɛ liŋ iyɔ, banɛ nyɔk lɛr rɔ̱diɛn banɛ nyɔk liɛŋ. Ca mɛn da̱ŋ diɔ̱k ca kɛ kɛp kiɛ ca kɛ pec, kä görkɛ yio̱w ti cuɔp kɛ million 1 a wä kä million 2, banɛ kɛ cu liŋ kɛɛl. Kɛn kɔn wä rɛy ruac ɛmɛ mi nhɔk jɛn ɔ jɛn deri ruac ɛmɛ deri jɛ liŋ ni ciaŋ kiɛ lɛr ti̱ti̱, deri jɛ nyuak nath kɔ̱kiɛn. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ banɛ cu rɛy lɛr kä mindan ɛn banɛ kuɛn kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ca lat dee no̱o̱ŋ nɛnɛ ci gender based violence kiɛ nath tin kɔn tin diɛɛr kɛ kui̱ mɛn kiɛ kɛnɛ kui̱ wuni, kɛ ɣöö ca ti jiäk cakɛ bi lat, ci kɛn lat ɣöö cikɛ ŋuɛt mi ci tɔ̱ɔ̱c kɛ nyam mi tɔt mi tekɛ run 12 ci kɛn ɛ yiɛn. Ɛn ŋuɛt ɛmɔ tëëkɛ run ti 24 kä ro̱diɛn, jɛn ŋuɛt dan ci tɔ̱ɔ̱c kɛ nyam mi tekɛ run 12. Ɛn ŋuɛt ɛmɔ cɔalɛ Simon Bida Charles, ca lat ni ɣöö lɛt ɛ duer ɛmɔ kä payam cɔal kä Rukun kä Juba County, kɛ cäŋ ɛ 20 kä pay bäkɛl ruɔ̱n 2023. Ca lat ɛ nɛr nyal ɛn ɣöö ci dho̱l ɛmɔ cɛ nyam mi tɔt ɛmɔ mi tekɛ run 12, cɛ jɛ naŋ dueelɛ kɛ cäŋ ŋarkä kiɛ cäŋ pa̱a̱ti kä mi ca lat. A wa gua̱a̱th ɛmɔ cu tɔ̱ɔ̱c kɛ jɛn nyam ɛmɔ kä cua kɛ cu ka̱p thi̱n, cua gar ɛmɔ kiɛ dhɔl ɛ tɔt ɛmɔ mi tekɛ run 24 cua cu kɛp. Gua̱a̱th ëë lɛtdɛ thi̱n kiɛ la̱t kɛ riɛk ɛmɔ thi̱n ca lat ɛ gua̱a̱th pa̱a̱ti kä kiɛ gua̱a̱th mi ŋa̱r na thi̱n ɛn gua̱a̱th mi. Cua gar ɛmɔ cua cu kɛp kɛnɛ jɛn nyam tɔt ɛmɔ kä cua kɛ naŋ duel wal cua kɛ wä thäm, kä cua wä jek ɛn ɣöö cikɛ tɔ̱ɔ̱c ala thuɔ̱k. Cua gar ɛmɔ cua cu la̱th rɛy thi̱ jiɛn. Ɛn täämɛ ca luk ɛmɔ ca jɛ luk ɛ nath tin kɔn tin la kua̱r rɛy wec kä Juba kiɛ kua̱r luɔ̱ɔ̱kni, ca lat ɛn ɣöö ca dhɔl ɛ tɔt ɛmɔ ca jɛ kuëth juär kä ca jɛ yiɛn kɛ run da̱ŋ bärɔw, lo̱pɛ te rɛy thi̱ jiɛn kɛ run da̱ŋ bärɔw. Kɛn gua̱th ɛmɔ bä ca jɛ jiök ɛn ɣöö ji̱n yɛn ci mɔɔri dee yɛn yio̱w ti cuɔp kɛ million 1 a wä kä million 2 dee yɛn kɛ yuɔr piny, dɔ̱ŋ dee runkɛ dee kɛ kul yuɔth piny kiɛ dee kɛ lɛl ala run ti tɔt kɛ run bärɔw, dɛr bɛc ɛlɔ̱ŋ kɛ jɛn gar tɔt ɛmɔ kɛ ɣöö dɛr ɛ bi raar a tëë kɛ run ti cuɔp kɛ 31. Nɔmɔ ca guic ɛ 32, 30 kiɛ 30 ɛ cap. Ca guic ɛ nɔmɔ a riɛk mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ, ca ram dan ɛ lawyer kiɛ ram dan ɛ cuŋ kɛ jɛ gua̱a̱th luɔ̱k, lawyer kɛ nath tin kɔn tin luɔ̱k luɔ̱k ti la cuŋ kiɛ la raan la kɛ raan ɛ defend kiɛ la kɛ raan ɛ nyuth nath ɣöö ram ɛ kɛn ɛ duer kɛn ɛ la̱t kɛ ɣöö dhɔl cɛ lat ɣöö ɛn thilɛ duer mi cɛ la̱t. Ca ram ɛ la lawyer ca jiök ɛn ɣöö ji̱n ca ji̱ ka̱m ni̱n 14 kä ro̱diɛn kɛ ni̱n 14 ɛ tɔ̱ bi yio̱w tin kɔn ɛn ca go̱r yio̱w ti 1 million, kiɛ million 1 ɛ wä kä million 2 kiɛ 1.5 million bi kɛn kɛ go̱r dɔ̱ŋ dee run kɛ dee kulɛ yuɔth piny ca ruac ɛmɔ ca jɛ la̱t rɛy luɔ̱k ɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Dee thiec kulɛ a ɣöö nɛnɛ, dee ra cuɔ̱ɔ̱ŋ ɛn ɣöö dee nyam tɔt dee rɔ gua̱a̱th pa̱a̱ti kä. Komi ca ŋa̱c ɛn ɣöö ɛ ram mi tɔt ɛŋu mi wä kɛ jɛ gua̱a̱th pa̱a̱ti kä, kä dee jɛ kɛp ɛ nɛy tin kɔn ti la ciɛ manɛ dee a ti cäŋ cɛ dee ja̱l. Kä ɛŋu mi dee ciɛ manɛ yio̱w go̱r kɛ jɛ mɔ kä yiɛn kɛn dho̱l kɛ run kɔ̱kiɛn. Nɔmɔ dee yɛn ɛ guic dee ra go̱r yio̱ni nhɔk kɛn ɣöö dee nyaadiɛn dee ra ram mi gɔaa kɛ ɣöö ɛn ɣöö ba raan col riɛk mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ la raan la kɔn a la ja guurɛ. Nɔmɔ ca guic ɛn ɣöö dee thiec mi dee jɛ ka̱m yɛ. Ɛn lɛr dɔ̱ndiɛn ɛn ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ci mi guic kɔn ɛmɔ gua̱a̱th ɛmɛ ca lat ɣöö ca mɛn ti cop kɛ diɔ̱k ca kɛ pɛc. Kä pɛc kɛ kɛ rɛy wec kä Twic County kä Warrap State kä nath tin kɔn pɛc kɛ nɛy tɔ̱tɔ̱, kɛ nɛy tin la diecni, kiɛ ŋuɛ̈tni tin la diecni tin te tetkiɛn kɛ mäc rɛy wec kä Abyei, ca lat ɣöö ci kɛn mɛn tɔ̱ ci kɛn kɛ kɛp, kä kɛn go̱o̱r kɛn yio̱w ti cuɔp kɛ million South Sudanese pound, ala yio̱w ti million, dee nɛy tɔ̱tɔ̱ kiɛ mɛn tɔ̱tɔ̱ dee kɛ kulɛ luny ɛ kɛn. Ca lat ɛn gua̱a̱th dan wä kɛn mɛn tɔ̱ kɛp thi̱n kiɛ wä kɛn kɛ pɛc thi̱n, jɛ kɛn kɛ gua̱a̱th mi dep kɛn kɛ rɛc thi̱n kiɛ mɛy kɛn kɛ rɛc thi̱n, kä ɛn gua̱a̱th mi cu kɛ ram kɛl cu kɛn ɛ näk, kä cu kɛn mɛn da̱ŋ diɔ̱k ɛ tɔ̱ cu kɛn kɛ naŋ. Ca lat ɣöö gua̱a̱th in ci kɛn mɛn naŋ, ca lat ɣöö ci na ruac kɛ nath tin kɔn ti la kua̱r Abyei, ci kua̱r Abyei ci kɛn mɛn da̱ŋ diɔ̱k ɛ tɔ̱ ci kɛn kɛ go̱r, ɛn täämɛ ci kɛn kua̱r Abyei ɛ tɔ̱ kɛ kui̱ mal mi ca lat Salva Kiir Mayardit dee mal ben kam Dinka ni kä ro̱diɛn kiɛ kam Ja̱a̱ni, ca lat ɣöö ca mɛn tɔ̱ ca kɛ luɔc jɔk, ca kɛ nööŋ rɛy wec kä Twic County täämɛ. Ramadan la lɛ ria lat wut mi cɔal kɛ William Wol Mayom, ɛ jɛ Ramadan ɛn ci ruac ɛmɔ ci jɛ lat, Ci kɛn lat ni ɣöö ɛn mi ca lat dɛn ni kiɛ mɛn de ca luɔc jɔk ɛ jɛn cäŋ ɛ nhiam kɛ ɣöö bakɛ luɔc jɔk mi nyoth ni ɣöö ɛ mi gɔaa lo̱ŋ kiɛ ca nyoth ɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee mal dee rɛ te thi̱n kam ji̱ Abyei kɛnɛ Tuic kiɛ kɛ Warap. Ɛ jɛn ɛn daan di yɛ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kɛ jɛn channel ɛmɛ dee ji̱ thiec jɛn ɣöö ji̱n nyuak nath kɔ̱kiɛn. Ɛ jɛn gua̱a̱th daan dee lɛ raan dee rɛ thuɔ̱k thi̱n bia tekɛ mal. Bye bye.